Sohn 18. Irail saliedi Sises. Mwurin Sises eh ketin wia kasakas wet, e ahpw ketidahsang wasao, iang sapwellime tohnpadahk ko oh kotehla piletik en Kidron. Eri mwetuwel ehu mie wasao, me ih oh sapwellime tohnpadahk ko ketilong loale. Eri Sudas, me pahn pangala Sises, ese duwen wasao, pwehki pak tohto Sises oh sapwellime tohnpadahk ko kin tuhpene ie. Sudas eri patohla nan mwetuwelo, ahpw kahre sounpeien Rom kei oh silepen tehnpas sarawio kei me pekedersang rehn samworo lapalap oko oh Parisi ko. Irail koaros wisik tehtehn pei, lamp oh ndil kei. Sises ketin mwahngih mehkoaros me pahn wiawihong. E ahpw ketida mwohrail oh mahsanih, Ihs me kumwail raparapahki? Re ahpw sapeng patohwan, Sises mehn Nasaret. Sudas me pangala Sises iang irail koasoakoasihnen wasao. Ni Sises eh ketin mahsanihong irail, Ngehi iei ih, re ahpw pweieklahsang oh pwupwudiong nan pwehl. Sises pil pwurehng kalelapak rehrail mahsanih, Ihs me kumwail raparapahki? Irail eri patohwan, Sises mehn Nasaret. Sises ahpw mahsanih, I ndahng kumwailehr me ngehi iei ih. Eri ma kumwail raparapahkin ie, kumwail mweidohng ohl pwukat re en kohkohla. E ketin mahsanih met, pwe me e ketin mahsanihero en pweida. Semei, sohte emen rehn me komw ketikihong ieier ko me salongala. Eri, Saimon Piter me wowa kedlahs pwoat, ahpw pwusada oh pelehki ien samworo lapalap eh ladu, oh pelehsang salenge palimaun. Eden ladu menet Malkos. Sises ahpw ketin mahsanihong Piter, Kapwurehdiong noumw kedlahs en nan dewe. Ia duwe, ke lemeleme me I sohte pahn nimasang dahl en lokolok me Semei ketikihong ieier? Sises mwohn Annas. Sounpeien Rom ko iangahki arail kaun, oh pil silepen mehn Suhs ko, re ahpw koledi Sises oh saliedi. Irail kahluwalahng Sises mahs rehn Annas, pwehki ih me semen en Kaiapas eh pwoud. Oh Kaiapas iei ih me samworo lapalap nempahro. Eri Kaiapas iei ih ohlo me ndahng mehn Suhs oko me mwahu ma aramas tehmen en mehkihla aramas koaros. Piter kamamki Sises. Saimon Piter oh pil emen tohnpadahk, ira ahpw idawehnla Sises. Eri pwehki samworo lapalapo ese tohnpadahk teio, ih me iangahki Sises ketilong nan palangk en tehnpas en samworo lapalapo. A Piter uh liki limwahn wenihmwo. Eri tohnpadahk teio me samworo lapalap eseo ahpw pedoi oh koasokoasoiong lidu me sinsile wenihmwo, oh kahluwalahng Piter loaleo. Lidu me sinsile wenihmwo ahpw idek rehn Piter, Kaidehn kowe emen nein ohlo tohnpadahk ko? Piter ahpw sapeng nda, Soh, kaidehn. Eri lidu ko oh silepe ko soundahr kisiniei kis pwehki eh kopou. Irail eri kapilpene oh wie rengireng wasao, oh Piter pil iang irail wie rengireng. Samworo lapalap kapeidek Sises. Samworo lapalapo ahpw kalelapak rehn Sises duwen sapwellime tohnpadahk ko oh pil duwen sapwellime padahk. Sises ahpw ketin sapeng mahsanih, I kin kalap koasoi sansal ong aramas koaros. Ei padahk koaros wiawiher nan sinakoke kan oh pil nan tehnpas sarawio, wasa me mehn Suhs akan koaros kin pokonpene ie. I sohte mwahn nda mehkot wasa rir. Dahme kahrehda komw keinemwehki rehi? Komw keinemwe rehrail me rongasang ie duwen mehkan me I padahkihong irail. Irail me ese dahme I ndaier. Ni Sises eh mahsaniher mepwukat, emen silepe ko me uh mpe ahpw pohr Sises oh nda, Ih duwen omw pasapeng ong samworo lapalap men? Sises ahpw ketin sapeng ohlo mahsanih, Ma ei lokaia me sapwung, a kadehdehda duwen ei sapwung. A ma ei lokaia me pwung, A menda ke pohr ie? Eri, Annas ahpw kadarala Sises rehn samworo lapalap Kaiapas ni eh senselte. Piter pwurehng kamamki Sises. Piter eri wie kaskasihnen-te wie rengireng. Irail ahpw ndaiong, Kaidehn kowe emen nah tohnpadahk ko? Piter ahpw sapeng nda, Kaidehn. Ladu en samworo lapalap men kisehn ohl me Piter pelehsangehr salenge ahpw idek, Kaidehn kowe me I kilang e iang ohlo nan mwetuwelo? Piter ahpw pil pwurehng kamamki, oh ni ansowohte malek emen ahpw kokorot. Sises mwohn Pailet. Nimenseng ie re ahpw kahrehsang Sises nan tehnpas en Kaiapas oh kahrelahng nan tehnpas en kepina. Ahpw re sohte pedolong nan tehnpas en kepinao, pwe re de saminkihla, pwe re en kak tungoale kamadipw en Pasohpa. Pailet eri pedoila rehrail oh mahsanih, Dahme kumwail kadipahki ohl menet? Irail ahpw patohwanohng, Se sohte pahn kahrehdo ohl menet rehmwi ma e sohte wiahda mehkot suwed. Pailet eri mahsanihong irail, Pein kumwail ale ohl menet oh kadeikada nin duwen amwail kosonned. Mehn Suhs oko ahpw patohwanohng, E sohte mweimweiong kiht se en kemehla aramas. Met wiawiher pwe mahseno en pweida me Sises mahsaniher, pwe en kasalehda soangen pwoula me e pahn pwoukihla. Pailet eri pwurolong nan tehnpase, ahpw e kerolong Sises, oh peidek reh patohwan, Ia duwe, komwi me nanmwarkien mehn Suhs akan? Sises ahpw ketin sapeng mahsanih, Komw mahsanih peidek wet sang ni kupwuromwi, de ekei aramas me patohwanohng komwi duwen ngehi? Pailet ahpw sapeng patohwan, Dah, ngehi mehn Suhs men? Aramas en omwi wehi oh pil arail samworo lapalap akan, iei irail me pangodohng komwi rehi. Eri dahme komw ketin wiahda? Sises ahpw ketin sapeng mahsanih, Ei wehi kaidehn kisehn sampah wet. A ma ei wehi kisehn sampah wet, ei tungoal papah kan pahn peikin ie, pwe emen de pangihelahng rehn mehn Suhs akan. Ahpw soh, ei wehi kaidehn kisehn wasaht. Pailet eri pil patohwanohng, Eri dah, nanmwarki men komwi? Sises ahpw ketin sapeng mahsanih, Komwi me mahsanih me ngehi nanmwarki men. A iet ong ni kahrepe wet me I lohkidohng sampah, pwe I en kadehdehda duwen me mehlel. Aramas koaros me kisehn mehlel kin rong ngilei. Pailet eri patohwan idek, A dahkot mehlel? Sises pakadeikada en kamakamala. Pailet eri pil pedoila rehn mehn Suhs oko oh mahsanihong irail, I sohte mwahn diarada kahrepe ehu pwe I en kalokehki ohl menet. A tiahk ehu mie rehmwail duwen ei kin lapwadahng kumwail emen tohn kalapwuhs ni ansoun Pasohpa. Eri ia duwe, kumwail sohte men I en lapwadahng kumwail nanmwarkien mehn Suhs kan? Irail ahpw pwuroda ndinda, Kaidehn ohlen, a Parabas. Parabas iei aramas suwed men.